kumthar ni le zarhpini aa tong timi hi khuam caan te lawng ah a si. Tukum hi kum thong ni le kum 23 January ni khat le zarhpini te hi a van i tong thiam i ka lung a hmui taktak. Zarhpini bak ah kum thar ni bak ah kan nunnak te Pathian sinah kan van pek. Kan nunnak te Pathian sin kan van i ap timi cu. Kawl nih i a sa kau ma a nau te chia timi a hram thok te fel ahcun punghman ten a dok tiang lawng khi tlanhiam an thil a kal ko ti i Kawl nih i an timi khi tukum ah hin kan sinah tlin aa tim ti khi ka thinlung chung in ka lunghmuih taktak. Caan tawi te lawnglawng caan ka ngaih caah ka van nam chih thluahmah ko lai te. Minute pakul ahcun lim khawh kan i zuam tuah lai. Kah khi te khi ka kah piak ka tin hna hlan ah an van ka kah piak i rel lo ko seh. Kha hmun khat te rel usih. Cheuhra cheukhat cu a dihlak in thawhlawm inn ah rak pu u. Cun ka inn chungah cun rawl um seh. Kan hek suak sak tuah ngat u. Van innka cu kaan hun piak hna le hun piak hna lo. Thluachuah van luhnak cu kaan thlet hnawh hna le hnawh hna lo. Zoh tuah ngat u, tiah ralkapbu bawipa nih a ti. Nan vawlei nih a chuahpimi thil a hrawktu hna le nan mitsur ruang car ko in a tuahtu hna buṭit khaubawk cu ka kham hna lai i nan lo i mitsur ruang hna cu a thei a sur in an sur lai, tiah ralkapbu Bawipa nih a ti. Zari seh ka kah piak ti hlah u, a hnu ah kan fial ten hna lai. Vawlei cungah ram za le ram 90 le ram thum he UN ah member an si. Macu chungah cun Tawng Korea, Tawng Korea tiah kan timi khi ram hmete si. South Korea khi Kawlram ah Sian State tia te lawng khi si. Chin State a um, Kawlram ah Kachin State a um, Kaya State a um, Shan State a um, Karen State a um, Mon State a um, Zakhan State a um. Division sa khan Rangoon Division a um, Irrawaddy Division a um, Tanintharyi Division a um, Paku Division a um, Makui Division a um, Mandalay Division a um, Sagaing Division a um. States le division hlei li um i a cu chung i Sian State tia te lawng si. South Korea ke. Asinain an hin ni ah hin vawlei cung ram vialte lakah reserve fund an ram cozah pi nih reserve fund a ngeihmi ah vawlei cungah Tawng Korea nih tampi ngeih. A awlnak chim ahcun chimpit vansang von ton sual ah hman te awk timi an khonmi kha vawlei cungah a tam bik a ngeimi cu Tawng Korea a si. America rak si lo cu. Tuluk nih nah ṭhangcho ko kan ti Tuluk si lo cu. Russia si lo cu. Vawlei cung a ram ngan bik cu Russia si. Vawlei cung map von zoh ah a ṭha te von kawl hmasa hnu lawngah hmuh hngami South Korea zeicahdah hiti hin an i leh an i thal timi ke a hram anmah lila nih i an von hmuhmi ahcun kan biakmi kan Pathian sin sin ti. Hallelujah! Kan biakmi kan Pathian hi kan nih mi kan i chuah tiah kan ruahmi a hram taktak pi cu sui a si lo ngun a si lo kan fimnak si lo kan pu kan pa nih an rak kan i tlaihpi mi kan Pathian hi si an ti. Ram hmete si vawlei cungah rili ral hrimhrim ah missionary tam bik a thlahmi hi South Korean si. Kha zo ram hmete a si nain an i tlaihmi Pathian cu van a ngeitu vawlei a ngeitu ni ka arfi thlapa vialte a ngeih lawng ngei loin a ser rim a rak sertu kha an i tlaih tikah Pathian an pa si tikah an pa ta vialte cu a hlei le hluat bakin a fale nih an tinco ko. Hallelujah. An hin ah hin America zei ruang dah kan pan? Zei ruang dah Laitlang kan um ko lo? Kan sifah ruangah ram ṭhatnak kan panh cu. Ram ṭhatnak kan panh hnu zongah a tawh te American thiam lo cun motor in cin aa hnu kho lo. Incin te ṭha te kan hnu thiam ignite ṭha te kan tuah cun cur a ti. Nangmah nih na nupi le na fale vialte puazau na kalpi khawh hna lo. Asinain na nupi le na fale vialte nuam te kal khawhnak ding caah a tawh on i engine van hnui mongh te dok hau cu. Europe ram ah vawlei cungah motorka ṭha bikbik a rak ser thiam mi le a ser cuahmah mi Europe ram ah a tam bik motorka mongh mi cu Kia le Hyundai a si. Spain ram Barcelona khua nan theih bawlung chuih minthang a tin umnak si ve. Barcelona khua va vak law mi kip nih khian na mok ti awk si. Mi kip nih hian de na mok ti awk si. Germany ram Mercedes motorka chuahtu, BMW chuahtu, VW chuahtu, Porsche chuahtu, German minung tampi nih na mongmi cu Tawng Korea motorka si. Vawlei kilipi to ram hmete nih cu thlek dih ko cu. Zeiruangah cu tluk tiang cun vawlei kili ro an co. Vawlei kili ngei cu Pathian dah ko si cu. Hallelujah. Pathian fek thup in aa tlaihmi South Korea pawl nih a hlan ah Khrihfa biaknak a luh hlan ah Buddhist biaknak South Korea cu North Korea sia South Korea sia Buddhist biaknak a rak umnak a si. Mah lio ah cun Kawlram bantuk level rawk rak si ko cu. Thai level hrawng bantuk rak si ko cu. Cambodia level hrawng bantuk rak si ko cu. Asinain an hin ah tam tuk an kan thlaunak cu an miphun minung tam tuk nih thupin Jesuh Khrih an i tlaih tikah zeizong vialte sertu Jesuh Khrih kan Bawipa nih i a ṭhit a hruaimi hna nih cun Jesuh Khrih ta vialte cu minak a hlei an ta rak si ko. Hallelujah! Cucaah cun Bible ca chungah Genesis in Biathlam tiangah kan hneksak tuah nga tu tiah timi hi Malakhi chung lawnglawng um cu. Pathian nih hneksak a duh lo ngai nain thluachuah hi ting ko hna seh, co ko hna seh ti kan duh kan duh caah keimah hi zeizong vialte a ngeitu ka si le si lo cu hon kan hneksak nga tu law cheuhra cheu ka peknak kan hon kan hneksak nga tu law thawhlawm peknak kan hon kan hneksak tuah nga tu law a kan fialmi cu ma cu a tawh te cu 2023 chungah hin phur tiah kan innchungkhar khal kan nunnak ah inncin hnu van hmang cang usih ti ka na hrai a liam in liam seh ti a duhmi lawng te nan si. America kan phanh cun mi ṭhahnem si kan duh ca si. Laitlang kan um lio ah kanmah hmanh kedan tuah hnih kan ngeih le tam bik hrawng si cu. Mi ca i va ṭhat hnem cu a ruah zong kan kan ruah khawhmi ah tel kan sining nih phan lo caah kan sining rak ṭha ko seh law Mizo pawl khi zo a rum lo hna. Asinain nifatin te ei awk punghman ngei ve hna kaw America rat khi an khuaruah mi tel theng lo. Zei ruangah dah Laimi Chinmi ram ṭhatnak kan panh tiah cun kan sifah hnga. Kan si a fah tikah nuhmei nu, pahmei pa, ngakṭah kingro ca zongah kan thinlung nih a theih ko zongah kan sining nih a zulh khawh ti lo. Atu cu kan thinlung a kalnak zongah kan ngaihchia zong nih a zulh hnganak ding caah kan hrai a liam in liamter a duhtu kan Bawipa nih ani hin ah hin hneksak a kan fialmi cheuhra cheukhat peknak in thawhlawm peknak in thawhlawm kan khawl hi milai upa pipi zarhkhat ah zasarih zariat thongkhat a hmumi zong nih fanga luklak a thlami nih khan Pathian sinah thawhlawm kan i lawmh ca Bawipa ka lawm hi tiah kan pekmi fanga cun maw kan lunglawmhnak cu Bawipa hmai ka cun Bawipa ka lawm hi fangkhat Bawipa ka lawm hi fanga a si awk si lo cu aa lawmmi cu an kut cung a muah awk si an kut cung a muakmi sinah khan dakaw nan kut cung muak u nan kut cung muak u keimah nih tam chin in dakaw kan pek hna lai tiah bia a kan kamhnak dok si cu Pathian nih a kan challenge nak dok si cu hallelujah cucaah cun 2023 hi kan hrai a liam in a liam kum si hram ko seh ti kha kan biakmi kan Pathian min suanak ah cun kan piak ve hna lam hlat ummi lam nai a ummi kan zapi te ca a tawh van mer te nak cu kan Pathian nih lan kan chim cheuhra cheukhat ka pe u kan hneksak u nan hrai liam lai thawhlawm ka pe u nan hrai liam lai a cu cu dakaw Malakhi nih biakam hlun le biakam thar a pehtu profet Malakhi nih a cucu dawkaw kan challenge mi si cu. Hrai liam ka hrai ka inn chungkhar khar keimah pumpak ka hrai liam seh ti a duhmi nih. A cu chung ahcun pumpak min ngaingai von thlir hi aa dawh theng lo nain ṭhatnak lei a si ko caah a dang zong nan fel dih. Asinain Michael nu le pa ka zoh tawn hna i biasi phai bak lo hna Pathian sinah. A herh an tinak ah an dawr hi voi tampi ka phak. Michael nu le pa dawr hi dawr ṭha tuk pi si lo cu. Asinain an nunnak Pathian sinah an peknak khi ka lo hmur lo hrawng te ka pem sinai. Inn ṭha pi Pathian sinah thla na cam nan an cawk i mit ṭha mit au pheo kan tuah ko hi. Kha van zoh u kan biakinn saknak caah e nan ngaih chun te kan van ti. Hi zah kha hi a herh rih nan ti si kan chim ṭhan te an ti rih. Michael nu le pa hi keimah hmanh nih ka hoi hmuh kho Pathian nih cun a hmuh chinchin hna lai tiah Michael nu le pa hi phaisa lawk si lo cu a kha ṭha chuah a thet i hrai a liam hnga me khan an fanu le an fapa tete mi chuah hnga nak tiang zong pa tel cu hallelujah a zei paoh te kan zei paoh te kan sining a li lak te kanmah sinah rak um lo he Pathian sin rak um i zumhnak in tidong te kan hon don ne makhan no ka bawipa nih hon dot mi po cha a luat sak cu a kha kha a pakhatnak tawite lawng si lai ca kha zaangfahnak te a pahnihnak kha van ka ka piak ṭhan u Joshua chung kha kha kan dihlak te kan van rel ṭhan lai Joshua dal hranak caang 13 nak zawn te kan van rel lai Miphun nih khan an ral hna cu phu an hlam hna hlan tiang ni cu a dir peng i thlapa cu a tang. Mah hihi Casher cauk ah aa ṭial lo mei? Ni cu vanlei fang ah khin a tang i nikhat pum tluk cu tlak tim loin a um. Hallelujah. Moses Nebo tlang ah thi Kanaan ram chung lut manh lo. Pathian nih Moses liang cungah ṭhithruainak Israel mipi ṭhithruainak a khinhmi kha Pathian nih Joshua liang cungah a von ṭhial. Kanaan ram chungah an vong luh tikah khan ah Kanaan ram chung kan lut i khuaihlati le cawnhuk rumro in ti ral tuk hau ti lo in a rak si lo. Kanaan ram chungah khan tuah awk thil tampi um. A cu hma cun raldohnak kong si. Annih tlanhnet te i Kanaan ram chungah a rak um ciami annih kum 40 chung rethei in Egypt ram in Kanaan ram a panhmi hna a bami nih i an khua le an ram cia i va tei timi kha a fawi te lo cu. Jericho ah Pathian ṭhawnnak a lang cang. Joshua ṭhithruainak in khuakhat hnu khuakhat in ral cu a doh pi thluahmah hna i Amor miphun he an i doh ah hin Israel khan ba tuk. Amor miphun zong an ba tuk. Joshua nih Bawipa hi ral kan tei hlan nika dirsak caan te kan on ko. Joshua nih Pathian sinah a hal tikah vawlei le van a ser hram thawk in aa hel lengmang mi zeitik hmanh ah dir loin aa hel lengmang mi kha ni a tlak hnga lonak ding caah Joshua le Israel Pathian minung hna nih ral teinak an van hmuh hnga nak ding caah kan Bawipa nih nikhat chung bak ni tla ti lo dirsak ko. Hallelujah! A cu tluk cun dakaw Pathian nih hin a mi a san hna nih thil ce kha kan ton tikah a kha tluk tiang hmanh in dakaw nika le arfi le thlapa tiang i mer ti loin a fale hna ca tlaih ṭhup cu. Ani hin ni ah Satan ral do awk torlak um. Minung nih serchommi ral do awk torlak um. Nan re thei kan re thei kum thong ni le kum 20 kum khat tein kum thong hnih kum 20 kum hnih chung cu thaw le bur thaw le bur thaw le bur tiah dong lo si. Thlakhat ah chek pahnih te tho mi nih thlakhat ah voi li le voi nga hrawng hiti hi hon thawh awk le hon bur awk tete hi a chuak. Asinain ani hin ni ah hin hal kan duhmi hna cu kan miphun nih ral a do ruangah nan re a thei i nan rak pek tawn lomi zong hon pek a hau i kan miphun ca i teiman ka thluk ruangah inn man ka pe kho ti lo tiah timi nan um ahcun na kut thlir u. Ahohmanh an thlir lai lo. Kan miphun ca i pek lo awk a ṭhat lo lio ah hin ka ngaih lo chin te zong ka fale zawn ruah hmasa loin ka nupi zawn ruah hmasa hau loin thil hi hin a kal i cucaah cun kan ei tawnmi ti le rawl zong khim den ei ding kan ngei ti lo a timi nan kut thlir u nan thlir lai lo. Thla le thla kan tonh lawng si loin kum le kum zong a kan tonhter. Ani hin ah teinak cu Bawipa nih kan kut cungah chiah. Hallelujah. Nan thlacamnak, nan rianṭuannak Pathian nih a van kan hmuhtermi cu ASEAN nih Kawlram Min Aung Hlaing ralhrang cozah cu ASEAN meeting hmanh ah a sawm rimlo a sawm duh ti lo hna. Mipi thimmi nan si lo, mipi nih theihpimi nan si lo, mipi nih cohlanmi nan si lo tiah kan cohlan hna lo nak kan doh hna nak rian a tuan cu. ASEAN nih an sawm duh ti lo hna cu. UN nih an sawm duh ti lo hna cu. American cozah nih upadi ser in a zut cang hna cu. European Union i Uyopa Tameka pawl nih ralhrang nan si nan nih cu nan nih cu ICC tu ah taya cuai ding nan si biaceih ding nan si a kha vialte Min Aung Hlaing cung i thilrit an van khinh ni he a phorh khawh lo ni caan um te lai zei ruangah nangmah na thlacamnak nangmah nih miphun ca teiman na thluknak vialte kan tuahmi vialte a hon i fonh dih tikah a kha thil vialte chuak mi si. Cucaah cun nihin ah kan re a thei timi hi kan Bawipa nih nika a nihin ah hin a kan tlaihpiak lio caan te si ve. A kan tlaihpiak lio caan te si kan von tei hna cun nika le thlapa kha amah tein aa hmek ṭhan ko lai. Tuanbia ṭialtu kan si. Joshua bantukin miphun ca miphun ca lawng si lo biaknak hrimhrim Zokhua khuahlun ah kan pu Reverend Sang Fen min in biakinn nganpi an i sak biakinn ṭhapi an i sak. Caw sa cannak ah kan hman ven cu. Aho inn dah si maka Pathian inn si cu. Aho nih dah king hna? Pathian nih a king hna i Zokhua le Lungcawi an phanh hlan ahcun anmah le anmah cu an ruak cu ralhrang cu hmun tam nawn te an van i khangh pah ko cu ta. Kanmah nih kan tei hna khi si lo. Kan Pathian nih a kingh hna si cu. Hriamnam ṭha thi in anmah ngeihmi kan ralkap pawl nih an ngei lo. Asinain kan fale pawl an him cu. Hriamnam ṭha ṭha he an hriamnam bochan in mi thah a timmi, mi tlaih nu kip tlaih hrem a timmi, satil le kherva vialte an hmuhmi paoh hmun dang ka dang i va can cu um ko seh. Kan biakinn cu a thiangmi kan Pathian he kan i tonnak hmun ah tiah kan i sakmi cu a thiangmi hmun si. Makha hmun thengtheng te ah vok kha tha i a sa can awk si lo. Laimi kan nek hna an ti na an rak nekmi cu zungzal a nungmi Pathian an rak i nek sual si. Hallelujah! Cucaah cun Satan ral kan dohnak zongah Bawipa nih caan kan ot ko. Bawipa nih caan kan ot. Nika kan tlaihpiak. Arfi le thlapa kan tlaihpiak. Ahodah kan lei ah ṭang? Pathian kan lei ṭang cu. Kha Rom chung kha van ka piak to. Kha van rel tuah sih. Hi vialte hi ka lung chungah i chia i zeitindah ka ti lai? Pathian cu kanmah lei i a ṭan ahcun aho nih dah a kan doh khawh lai? Hallelujah! Zeizong vialte a sertu Pathian kan lei a ṭang i nihin ah zeiruang dah kan lei ṭan? A fale pei kan si cu. A fale pei kan si cu. Kan fale tete Arpi nih ngakchia khi a zomhtaih ve hna i Arpi nih kan fale tete a van dawi hna kan fale khek cuk ma kan ti hmanh a ran khon ang pei kan fale kan zuan hnawh hna cu arpi tu kha a cu rim nam cu na bawipa te si hi na bawinu te si rawl chan petu si hi na thei lo ma tiah arpi tu kha zei thei lo ki kan hoi sik ve ke Kan fale kan dawt hna i kan fale lungṭhatnak ca tu ko zei thei lo arpi mi kan sik cu. A fale kan tep kan tuarmi hi Bawipa nih a theih dih. Kan lei ah a ṭang. Meithal nih kah awk a ṭha lomi thlarau Pathian a biami ralhrang nih an hmu lo. Asinain kan sinah a rak um diam. Atu zong ni 29 ni zan lei sang in Thlantlang kan ralkap pawl nih CNA ralkap le CDF Thlantlang nih an kap. Ni 30 ni chun he zan an kap. Ni 30 ni khat chun he zan an kap. Thla ni khat ni an kah. Zeizat an thi ti an thei hna lo. Asinain Rungtlang lei nih hriampi in an bawmh hna i kan fa kan nau kan ralkap pawl an him. Hriampi in an bawmh hna zei ruangah Thantlang ralhrang pawl kha an cawl kho ti lo. Aho kan lei a ṭang? Inn an kan duah piak lo lem. An ruahmi inn nakin a ṭha deuh kha Bawipa nih a kan pek te lai. Hallelujah! A ṭha chinchin mi thil kan kut ah Pathian nih a kan pek hnga ding tlak ding caah a chia hlu deuh pawl hrawktu dingah rak hon hman hna men si ko cu. Bawipa kan lei a ṭan chungah cun a donghnak teitu cu kanmah kan si lai caah kum thong hnih le kum 20 le kum thum chung hi nangmah na pumpak zong zeizong vialte cungah nawl a ngeitu Pathian sin i ap ko. Kan chungkhar zong i ap ko usih. Kan Khrihfabu zong i ap ko usih. Kan miphun in si ko seh. Tu lei ah zeitin hmanh kan tawn lai lo. Thongkhat zakua 90 le kum sarih kum ah nizah naite ah kan thihtak mi na bawipa le a u deuh kan lak ah um mi koi rua Tawng Korea lei ah kalter hna ka ti. Asia cia le kong South Korea, Taiwan, Hong Kong, Singapore Asia cia le kong an sipuazi a tlak lio si tikah khan ka hawi le company kha a rak rawk ve. Tawng Korea an lut kho ti lo. Bangkok ah ka naupa a paw fak i a chini kha ṭha lo tiah thawng rak ka thanh tikah kha tlung. Rangoon a phan i a hnem te nih hin a ṭha bikmi Rangoon khuachung i a ṭha bikmi doctor sin an kalpi. A kham manh ti lo, a kham kho ti lo. An lungrawk. Ka nau le vialte an lungrawk. Kan khuakhan kan lairel mi hi maw Pathian hna tla hnga lo ti hrawng khan an lung a rawk. An van a cim. American khoi timi hna cu rual te kan si. Thihnak timi cu tuan deuh hnu deuh lawnglawng kho kan ṭhial kho lai lo. Pathi min um lai. Dawtu hna he zoh dawh zoh rem ten Pathian min ten rak fim tawl la. I ser lo kuamar lut. Hnulei ngaihchiatnak hi hmu hlah u. Hnulei ah Pathian nih zeitluk in dah kan dirkap ko timi khi cin awk ummi cin u. Hmailei cuan u. Bawipa min in hmailei cuan u law hmailei rak kal u. A donghnak ah cun kan unau rual in chungkhar khar sarih America i khua kan saknak hi Hnulei zoh hlah u, ṭap len ko usih law. Laitlang hrawng kan zit ko lai cu. Cucaah cun Pathian kan lei a ṭang ti kan i fiang i kan tonmi thil vialte zong hi a kan hmuhpi i kan piahtana kan phisin khawh lomi amah nih a phisin lengmang ko i kan hmailei ah khet a kan hruai kho taktak le teinak a kan pe kho tu taktak cu amah hi a si ti kan i fian ko ca hmailei ah ding teu tein kal ti ding kha ni na hin Jesuh Khrih nih zungzal in zungzal kan umpi hna lai. Pathian kan lei a ṭan ahcun aho nih dah an kan do kho hnga tiah Paul zong nih aa fian bantukin nihin ah hin nan dihlak te Jesuh Khrih kan i tlaih lai, kan hmailei ah kan kal lai, a kan fialmi rian paoh kan ṭuan lai, a chimmi bia kha kan ngai lai ti te kha kan forh hna. Lamhlat lamnai i ummi nan dihlak te kum 20 le kum thum thong kum thong hnih le kum 20 le kum thum mi Pathian nih a kan pekmi si i kan pa nih zeitik hmanh a chiami a kan pek bal lo ca min thangṭha ko seh. A ṭhami kum a kan pekmi si ca thluachuah a khat lai i amah a kutte tu kha i tlaih in amah a ṭhawnnak kha kan teinak si hram ko seh tiin nan zapi te thluachuah pek buin ka bia ka dongter.